Welkom terug. Wij praten over de COVID-situatie in het binnenland en de gevolgen van de hevige neerslag die onlangs heeft plaatsgehad in geliefd Suriname. We weten dat we alvorens we gaan naar de vraag hoor directoren met betrekking tot het magnetisch gedeelte. Maar Charapis disconafesi, hoe sabi dat die vooral in Boskondre al watersnood hebben en bepaalde gebieden het is zo erg dat je maar dit aan drape na om een soort techniek na tactiek dus maar bif charem de sangomoro fara en wat want to beelden zou kiezen voor deze Bojanski dan uang soru napis dat ook toe sa allemaal sa in binnenland want soms we praten na in na kustvlakte want de sanepsa maar in het binnenland de moro erg. Om terug te gaan naar actie Fossi Ugona Pisbreak directeur. Kisi boskopu paratang onutaki soms te was maki zo'n vaccinatie at in een koektoan of nelet anu dan weet je dat je even potwa een munt of een sansap een magnetisch krakti ay tahori de mogelijk no ja de mogelijk ik tak die a video ook to video mi kisi direct die akon uit mi kisa video en natuurlijk like libisma je begint denken van is samsa dus milongo te kwam mag niet want ik ben al gevaccineerd milongo te kwam mag niet pot ook toe denk je van wat natuurlijk aan de horen maar wamching waarheid de inning kan er niet zozeer gekoppeld naar een vaccinatie mino koppelen naar vaccinatie akang maar mino op bewijs op onderzoek voor asandati maar sami sabi voor scoren en dit na gewoon scoren les samikis na scoren taki I aplibisma na nga magnetische velden ineen. I sking op een magnetisch veld. Je hebt ook de libisma sa op elektrische bewegingen ineen. Dus zoals je wat kapsa asma je shitaki je elektrome naki. Dat betekent asma degeladen. Maar met betrekking tot magnetische velden, smade die op magnetische velden ineen. Dus soms ad de gelokaliseerd, soms naar een anu abba magnetisch veld, soms naar een herischin, soms naar een futu, waardoor inderdaad wang sensi, en a score ube na sensi, je plaka sensi nas masching of ne ede, je tek ane fadong. Toch je plakken ne wang, je tek ane fadong. Dat betekent een magnetisch veld dedape en hij plak hora a munt. Tegotak wang magneet. Dat hij hoort direct. Dus inderdaad, libisma de en mi denki tapa video de mek gebruik voor asandati. Dat kan de zoals maar de gevoelig die magneten. Dat de man tak makisa asani lukuja is een beetje fake. Maar akang want met of zonder vaccin, ja, de magnetische sma. Dus sandeng doet tapa video na mi denki. Tak asma de magnetisch bada de tak asma dis kisa vaccinatie era lukuja dat de man plakken so voor fake news maar inderdaad want waarheid die tak libisma de kan de aantrekkelijke magneten. Oké, nee dat we je story dat heeft Drico omdat die Drico begeven aan het fake news aan nepnieuws de biggie uitdaging voor Chana Boskopu na litifasi kon na Boskondre in het bijzonder. En dan apis disi hoop dat is, maar je apis dis boom. En dan kan je zeggen alke boom taki en of dus taki omdat ik is na vaccinatie, me kan want taki dat hij one sensi of na geluze put in na perspektief vaccinatie. Wan mi aan op sa wan. Dat kan je dan eens zien. Dus nee dat dat tak abra pistool dat ook toe. We begeven aan dat we tak over de gevolgen voor na budget alleen die vinden plaats de afgelopen periode in Saranang, maar in het bijzonder Boskondre. En voor ons, hoe kort op historie dat is, hoe we eerst de beelden vinden plaats in boven Saramaka. Jens Surtjan. Ja, dus ja, zo dat we abi deze Bojanski kan hij deze kan vertellen de sansa no de. Ja, if you look no sang a beeld say no de dat na a piki Saramaka rivier. Dus a broki ben meki, dat na broki sabede sa ibe abraliba. Maar if you look no a herwa a bigi odu say si dat no na wat rapoten dat. Dus na wat transcription ko dat no dus
je si wan trawan dat na passi. Fu pe musrego na New York op kondre. En dat desma ik me dus no desma vind de geïsoleerd. De man gomoro na de dorp na wagi. En die apassi be kokba. Dat is maar no be me gebruik moro boto boado no was maar no ab boto moro. Look wat er uitdaging ja Dus so look bakka ja, deze. dus nou op de trasambaka. Peren boy na de genoodzaak fu slepa wagi ina watra. Podga shore dat de karego moro fara. Dus if geluid no de, dan je praxer as nooit kan de saranang. Nasranang. Na matawai. Ja. Na pasi na New York op kondre. Dus je dat na a heer infrastructuur no de ervaringen kon ze hebben. Die uitdaging. Ja, nou, begin uitdaging. Dus no desma min lelek van tak ik ba desma mi de geïsoleerd. SDB me gebruik voor boto. Baka di apasi kong de verwalos de boto voor de wan noas mane waka moro na boto noas mane ding moro tak mim abuan boto. No apasi broko. Dora aleng, dora overstroming di de no. De nama go na nga wagi na de dorp en de nama me gebruik voor boto toe aan de naboto. Het enige vast wat we go to baka na vliegtuig. Maar vliegtuig na wat diri sani. Ja, dat nou trouw financieel aspect bakka. Ja. En voor nu pisi voor infrastructuur sa vernietig no de door natuur, want alleen na natuur nou natuurlijk verschijnsel dat we man doen no tegen een pistoor dat die fa e gonanga apis roko sa die moest zetten voort in napis kondrenati. Wel, Want, zijn dan ik me stel een vraag dat die want voor u confronteren toen dat desmaf matawai. Be atiburanga disi of atiburanga disi taki aluku saip sama. Unere notif disi. ja. Dus het enige vast dat ik kan doen, in een afdeling interview na you, me betak desma atleti. En want if so no today, je moest dora desma. Maar het trapisif me mag me no maar dora desma, me na money. Dus if je beweegt dat je moest go no in mijn pot brandstof in je wagi. Le fade no na boto moest go. Me mijn pot olive na wan boto, euro wan boto. Maar dat me no maar doe. Omdat una money. Met tagi if je kota pa commissariat kan niet eens zo gras wat me no magi. Zo erge situatie de. Maar usap tak regering serve vieren regering serve daar no toe. Pedo fen money aan pedo no maar fen money. U daar no toe no de. Dus mi hoop dat in de komende tijden want verlichting kan komen dat u kan kies money dat u kan werken. Maar zo niet toen maar werken. Look deze sapa ja serve. Na ala hoe dina. Nou, dat is sapa ook want u sap sa in boven saramaka natuurlijk una echt beeld voor kroni. Maar ons op deze sa alleen doen aan corona. So, mi mustak ko corona mi abelde ook pe den sama also go onder water. Maar mino ak mino ge eda. Dus vandaar dat man sora. Maar situatie erg. A situatie no erg zo, maar een gedeelte den bepaalde sma also go onder water. En dus a situatie al erg omdat den sma no ap nya dalek moro want ala den grond de onder water asongo. Dan na bigi probleem no want if des man am nya fado want pleno mango drape. Wa awan pasi drape ay go pasi ook en die moest a middel ook voor transporten des aan nga boto. Fu buy olie. Fu you dem sama boto. Dus dat na de situatie sa. O yere deze belangrijk taki financieel aspect dat no de money no de. Deze toevallig op money no. Nee, wat nee, wel af en toe zoals ik kan dit ook taki wan commissariat abi maar trouwens no abi. Dus kan doe deze abi, doe deze sapa abi. Ja, abi no deze. Nee, laat me eerlijk zijn, like vaak collega gemiddelheid tak una ab money en uno mango kiro serefi uno mango kira regeren usap begreep ervoor tak de mas refi no aba money in a centrale bank is sa vorige regering doeba en voor dat de beton begreep ja dus misal like van collega tak visi ko nami da bangras water se mino mangiu dus a asem situatie alamala abi hoe fa dus ik me probeer voor beelden me in hier is dondrape financiële minenode maar dus mafie voor een soort een probleem noemen en een big probleem
Farigulik deze is refi efiri. Nou, je na burger moet je like van je hebt autona also je eigen gezin in abnya. Je moet doen met die voor suku van je suku voor de kan of alleen de ade ayuru. En like zo me doen met takanga minister, met takanga VP, met takanga den des met de massa des suku sponsor voor mika je des ma. Dus Voor mijn gemeenschap begrijp, if nono de im tek one plane go naar kroni, fuchan lai go drape, om en ook kosti. na 100,000 dan. Ano 500 or 600 na 1 million. Serieus? Ja. Zo voeren? So fura de. One plane, one puchar, kanim cha one paket go drape na I don't know, kan 700,000 SRD. SRD. Deze echte. Ja. Maar. No de, want like fei pichi kondrek ban, sma usabi taki achter het nieuws, sma luku achter het nieuws, en sma sa accidents revi taki. Dalek afoku no ap notif nyang wan ding kosronde sungu. Anyan dat opori. Ja. I abi ruim 700,000 SRD van nodu voor free voor chong plane nanga nyango drape. Usabi dat aan centrale overheid abi wang bigi uitdaging te wetak monitoring. Fa I denk je ook morofara. So, mi mustaka nga moro hiwan fosi fa pak den problema for den sma op want if misref ot dat min amado next min amado noti des mi abif takanga den overleg na nga den moro bigwan sot oplossing de ka abi mi ababri bita ko oplossing ode tak mi kayeb des ma for mi in ako periode Tanga omenteng ukan taki daki desma abin nyang ete hoeveel tijd? Mi denk tak tanga tumu. Oh, dus daarna dat denk ik Gralanti moest brengen echt in bakatoe. Ja. Oké. Want die op de grond, maar die kan ook mixaba, gedroogd brood en koak, die kan versamen. Met die dat daarna problemen, die trasan wel, hoe voedsel is kasava. DC Bojanski, nono de eigenlijk alleen voor rasono, want abiji regentijd bobigi chimoro latima abiji moro eerder en ik moet denken aan gomoro fara ook toe. Her jullie alleen verwacht die alleen eten. En voor usiden beelden is aanschouwend materiaal ik in contact dat na fake news drape usi sepsa en rekening houden dat je alleen ting no stop eten. Fa soort systeem kan zitten tak toch DC vanuit het commissariaat kan kon dingen sma tegemoet. Wel, eerste overstroming die vindt plaats in Amundis, in Amundipsa. Dan ubetak na Gralanti en Gralanti bij mijn jepi sa de bij mijn jepi na pistan dat die. Voor mek des makjes van te voedselpakketten. Ja. Voor de to super sort of me. Dat mek denk is voedselpakket. Maar nodig van mijn collega Taki, dus no, de grof dus maar lopen onder water. Dus no, met een situatie economisch dat is maar no abinyang. Dus na zou we denk ik doen no na enige vastval kan doen no naftak na ngare kere makaluku sare kere kan doen des maar dat via waterwegen ook kan bereikt des maar voor charinyagide en zo, want bakatumu, want if was aan die dekar Ksaba. Ksaba nee, ganga watra. Nee, ganga watra nee. Dus ik stel je voor. En if dem sma be upgrond toe. Dat nou sang bijna schrijf op porgue. Want aan de langa onder water toe. Dus we komen een situatie tegemoet nono die bijna we horen ati. En we hopen dat de regering toe kaktis van wan fasie dat de kap. Gewoon kiezen niet dat hoe kan mek des maar van want dat moet komen. Ubetak nanga die si jabini voor pamaka gebied ook toe, want na een situatie de moron neemt, want in een gebied dat die sma etan tap eilandjes en sma etan na hiergrond, dus te voer alleen kon te voer wat reden, alle de president is zongen en na boende we ede, dus eens revi abina soort uitdaging is ook toe, maar in alleen voor na bewustwordingscampagne in een kader voor COVID, in een kader voor vaccinatie, dat we een medische zending nou. Want if je den beelden, dat betekent, want pisoro kono mango moro fara, Drico, fa pisoro dat even kan match. Ja, dus
uno vergeet dat ook toe de smadi Euroko medische zending de deel voor een gemeenschap. Dus ano trasma na de stressma de tandrape de libidape de in een strefgebied if lange tabbetje lopen onder water nanga poli en al want poli de tap lange tabbetje maakt niet uit pe. Het probleem zou op in het oosten de taki inderdaad de meeste woongemeenschappen dit op eilanden of aan boemvoerhoef dit op eilanden en if wat rij kring dat hij lopen onder water. Nou een situatie bijvoorbeeld boven Suriname nou een situatie pe de meeste alle dorpen bijna de naar Higron. Dus if hij lopen onder water naar even maar dan hij wat goed bakken. Maar ook toe dat is stagneer. Dus behalve COVID-rivière, maar wat er ik kring zo, dat we toe gezondheidsuitdagingen de. In berekent die wat er ik kring, dat alle de kriki is spang enzovoort. Dus maar deze man heb die op alleen wat er wel voor dringen, maar alleen wat er egos dom. Dus dat hij verzamelt en dat je hebt tratrasan kan go in water, waardoor we de alert voor diarreeziekte bijvoorbeeld. En ook te verkouden naar de soort sandatina sansa economie naar alleen. Dus hoe de alert voor de gezondheidsdreigingen. Maar in een uitvoering voor een campagne zou je tak ja zo hij stagneert toe. Luku pusu grunu New Jacob Kondre ala de president uno maar gono want de meeste transport voor uno naar wagi vervoer wagi lolo banti wagi we go dape. Dus nono umus charterplane if een patiënt die mus kona foto wagi charter one plane voor go dape. En if we look op binnenland in general over het algemeen de alle econso de meeste vliegvelden keuren af. En dat betekent dat een gevaar dat if een patiënt die mus transporteren kona foto dat anomang. Maar ook toen de smaf unusa trekken go in het binnenland voor do auroko voor COVID vaccinatie enzovoort. A dreiging de ook toe taki if den go de no man komoro. Dus de misrefi want is na voor de vast in het binnenland omdat alleen kon a vliegveld keur af mino de no man contact me. Dus dat de dreigingen dat de maar toch dat we proberen we ala de in contact naar de luchtmaatschappijen voor jere if een baan op if ano op en dat we pas uw programma aan zodat de gezondheidszorg die wel gegarandeerd in die alleen ding. Oké. Nou, dan wil je dat je ook naar akabapisi voor na programma disi en dan in akabapisi dan wordt je ala den DC ook to directoro voor zijn wang aparte boskopu go naar de differente resort DC sapa. Ik kan dat in het tongoveren. In het tongoveren, make this more verstand too. Jumai itu tomo amerale kuruni pontong ta tapo fatapana honi. Tepupong paluma pontong apetina pontong kwamala amotopo kuruni alala palusi paliwini jio mi metadi tahan sempo fotopong amanyamo ipono tame pa ayane anteno ketadi kepada kong oni bakendong senavesto kono pom iweto dong ira tone pagane sere irandamo ira me kasa wa ayane tuale ta pegate papa como ya kulu matohong ma sera malo senavesto spoi de apa to kuyane ida ipuna ta kure ke kriati de ayane wa talona tong amanyamo itu tahun tong foto bete sentong metadi TV enen tomo ya namo ya wa kase ipona ta me ayane como itu tomo ya pata kombonata ni tu tao ida bekase ayane dalam masa ni sentong iweh tofa ipuna ta ke kibuna yati ipuna ta fita ida maba ipuna to ayane ida mamme utahi ba ida tong ida kasere ken we ayane na bohau ke heb je verstaan bong dat je vertel ik deze dat je om de red want je ook die vaccinatie spoiti je trigo je lafo deze boyaski so desama mi wani te kya ukasi futakianga u samia taki jana na aladen sama je tabu skonde wanta kyanga ding sa maka matawai kwinti aluku pamaka okanisi pamaka
na so me kaya laune sama nendi mi kai wamma di kan mi fegete fu kayini man wanta kan awi am data sandi de kai ko fet na wasanju mo me ke sport wangi na wasandi de tutu and adona you pe umukosi taka sikia na wasiki di kong lete ke fa di kitobe taka kaba na wa new siki di kong en na new siki di kong tu usisai ligia go tapu en dia ligia go tapu da wenke sama di deno no meke o chau sefi na fasi fo asikia mu kabawi en someone begina piside galanti poti wantu maiki giwenke libisama fafu chau sefi fasikia kisibi en efu chau sefi na de faside da wataka na ukisiwi ma kansi mo nyoni fasikia mu kisiyo dus wani begi ala sama na la den sama ne den nasi dimbe kai kaba meke utangi yesi na galanti en utahari kisa galanti taki fu u luku fasikia mu kisiwi bika e fasikia kisiwi da wenke sama fu sana o kaba so sefi sama na foto tu we takianga de buskone sama de ta foto tu so sefi we takianga den if you be going to fi PC dance roli fu yale su make you tapanga de sande fosi ano de taki di fi yale abu fi yale na on shiti sani te for yari tapu ambu yali no gan sani da be bun fi be ori ifu yale su ma nono a situation na ilaten tuma a situation na gyo kasimo fu mo li fu yale su da ganta ni make you fi ka de sande fosi make a siki boso cha siki boso da o teke fu yale su baka of cha siki boso da organiser u dansi baka en ke fa be gwanti dansi baka da we sitaki wel asago ma efu wa cha usefi na fasi da na dede wo dede en efu dede na omu da dati mo wanta kanga de Directeur. We udene kaba ook tu miwani moksi na sandeta wa betaka fesi fu party aboskopu ya taki siki di kwawi abi DSC ala siki abi NDSC ma ala siki abi fasi ook tu fu meke you no konsiki we ainya feti sa we fetanga ko fet no na dati we feti taki wa kisha siki dika efi kishen kabada ai muliki sikara inya di afu adi mbalu di kwawi ya bi me kayembalu mana di mbalu di kwawi ap eerste wan be de a tweede wan dis na a derde wan sa uja ini no en a derde wan di kwawi ya so sita ka kontanga wi a konfu poliu dus aini a fasa peu de no wan sana me begi un kyo feti fu meke wa kisha siki na le fadi se itaki kaba meke udu ala sani salanti taki fu u sorgu taki wa kaba soso apansu fu wa kaba dus meke u feti medische sending di jainya buskonde fu yepiu de seanga se anangana fu yepiu fu kisha informatie a juiste informatie zodat u kan teken wan boom besluit zodat u kan teken wan besluit die bungiu u sefi bungiu u baka piking anga bungi den PSP wetang medische sending de giu en giu compet. Grand Tangi. Beste kijker, we zijn aan het eind gekomen van deze aflevering van Achter het Nieuws. Wij bedanken u voor uw aandacht en wij zeggen tot de volgende keer.